Xinti É flambo di undi A terra bonita que não se confunde Lady CV, Lady CV, Lady Qual é, meninos? Tá, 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 tá. Mais um ano de canal. Parabéns para Mitza, parabéns para canal, parabéns para nós que tá faz parte do canal. Então espero que eu curte conteúdo que Mitza está fazendo. Mas não, eu sei que tem teu orgulho de bom, galera, de falar o quanto tem orgulho de bom. Parabéns, que Deus abençoe. Fazer teu feliz, muito mais conquista nas vidas. Para boa e para canal, muitos sucessos. Beijos, tchau! Oi Mitza, oi meninos do canal Mitza. Antes de sair sobre parabenizar o canal, da espera, mas continua cheio de sucesso e que Mitza continua a trazendo muitas dicas desse cabelo, passando para a pé, sampa juro badiu e muitos outros coisas. Beijão e tchau sucesso! Qual é, meninos? Então, primeiramente, não queria desejar Mitza parabéns por essa conquista de 3 anos de canal, que vou-te a ser sempre muito feliz. Ah, vou pedir uma definição de felicidade. Pois bem, a felicidade agora é o Iop de ser feliz com esse canal que te bombar e se Deus quiser te bombar ainda mais no futuro. Beijinhos! Oi gente, parabéns para o canal Mitza Alfama, é nós, mais um ano, mais um vitória, mais objetivos concretizados. Deus queira que 2020 seja mais um ano produtivo, cheio de vídeos, panhos, panhos olha, panhos curte, panhos patilha. Bom, mano, coisa é bom para firme, gente. No Instagram também, eu bato assim como eu até publica cenas no Instagram, no YouTube. Que eu subscrevo e não se inscreve. Agora, gente, se você não confiar em ação. Parabéns, mais um ano cheio de conquista, cheio de vitória, mais um ano tá fazendo vídeo, mais um ano tá produz para nós tudo cabo-verdiano africano. É nós, vida com saúde! Qual é, meninas? Canal de Mitza Alfama está fazendo 3 anos. Está de parabéns. E também nos turnos está de parabéns por não ter acompanhado ele naqueles 3 anos de existência e que tem mais 3 anos e mais, e mais, e mais. Ei, parabéns! Hey girl! Me passar para desejar feliz 3 anos, né? 3 aninhos pequenino, mas ao mesmo tempo bem grande. Então, parabéns para o canal. Vamos esperar que ele continue sempre a criar, que esse sobre o início. Obrigada por todos os conteúdos. Vou saber que a minha é fã. Contente de ter conhecido pessoalmente. Foi pouco tempinho, mas pronto, vou ficar super contente. Obrigada por tudo. Sempre vou dar teu help, sempre vou dar aquele feedback positivo também. A vou saber, contar sempre comigo porque ele tiver a precisar. E muito, muito, muito obrigada pelo canal. Adoro, muito adorar vos página Pro, minha fã deste. Obrigada por todos os vídeos, a vou saber, minha boa colega e boa fã. Beijinho. Qual é, meninos? Mitza, parabéns para 3 anos de canal. Yo, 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 Mitza in the building. Yo, parabéns para o canal, parabéns para 3 anos do canal YouTube. Então, lembra hoje, se mas fosse hoje, aquele dia que não contra lá no Sudoeste, o vira para mim e fala, Carlos, mas yo! A quem? Que foi por mal, mas depois falou, yo, me Mitza! Continua a sair quem? Não, sobrinho, para mim Mitza, fala, ok, ah, já sei quem para morrer, bucar que estranho, gosto que você checa, Mitza Alfama, ok, portanto foi lá, depois vou falar, vou bem falar, mas mim foi uma inspiração, me fica, oh, me fica tchau contente também, por isso me agradeceu para aquela e me tá checa muito curte coisa que você faz, por isso mais importante é que ela espera você te divirte, fica direito. Qual é, meninas? Não tenho ali para dizer que para mim foi uma honra ter participado do início desse grande projeto que Mitza tem e olhar te fazer 3 anos, progredir cada vez mais, para mim é tão importante e me ficar tchau, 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 feliz de ter chegado ali e me esperar que ele progredir cada vez mais. E claro que vos te ajuda, vos te inscrever nesse canal, vos te comentar, vos te partilhar, vos fazer tudo possível que é para esse canal poder crescer cada vez mais, não poder chegar para aí no 100 anos. Um beijinho e tchau! Mitza, parabéns! Hey meninas! Parabéns ao canal para modi, não sabe, mas ainda tem muito mais bem, ainda tem muito mais sucesso. Mitza acaba para ser uma pessoa que acaba para representar também nós, nós Cabo Verde, um daqueles youtubers cabo-verdianos. E fica txeu, txeu contente kantu ki el baba pa show da manhã. Foi un kuza assim ki mi nen ka speraba e de certeza tambe el ka sta speraba. N ta akredita na Mitza Alfama e N ta akredita na nos e N ta akredita na nos representatividade. Qual é minis? Migs, N pasa pa dizejau un parabéns pa bu 3 anu di bu kanal, pamodi é un kuza ki bu ta fazi pamodi bu gosta e bu é inspirason pa mi e pa muitu otus mininas, nton kontinua senpri ku es gara, kontinua firmi e forti, ki bu kanal krexi más e ki bu ser más rikunhisidu pa bu trabadju e kuza di dizejau é txeu né, bu sabi, mas u prinsipal ki N ta dizejau é foku e gara ke pa bu fazi krexi es familia di Kualé Minis. Vá, un grandi beju. Minis, yo, primeramenti, parabeniza es kanal pa 3 anu di muitu crescimentu, di muitus vídeos, di muitas alegrias y segundamenti agradeci nhos inscritos y y tudu pessoal ki ta sta na vídeos ki ta participa direto ou indiretamenti pamodi sen nhos kela ka ta serba possível. Pa es família continua ta cresce, nhos subscreve na canal, nhos dexa kel like y tchau. Olé minis! Mi sou un pessoa espetacular, txeu amiga, un pessoa ki é txeu virada pa causas sociais, ok? Un pessoa, olha, outro nível. Si inda bo ka te seguir, o ke ki bo ti ta espera? Ba lá na se Instagram, Mitz Alfama, e bem tambe na se canal na YouTube, bo da kel fala lá pa bo poder faze família, parte de família ku Olé Minis, ok? Tudo nos li certamente te txeu orgulhoso di trabalho bo ten feito, N ta espera ki ta continua assim e sebe riba lá, yeah? Qual é minis? Mi é Cledmara. N sta li pa fala un bokadinhu di vídeo ki N partisipa ku Mitza. Kel vídeo e ta mostra un finalizason ki é txomadu di dedo lis, na undi ki e ta poi na nha kabelu un bokadinhu di gel y e ta fazi dedo lis mexa por mexa. N prendi txeu ku kel finalizason la y ti oji N ta uza ora ki N kre pa nha kabelu fika más definidu. Y tanbe por akazu N partisipa na na otu vídeo di sel. Ma kim foi un joker, un joker mu fino, né? Ma pronto. E na undi ki ta faze un jogo ku un outro nos amigo. Tenho certeza, mas se calhar já nhos odja. Bom, é isso. N ten só agradece Mitza e nhos seguir lá e nhos ba o vídeo. Tchau! Yo, qual é, nha brother? N sta li pa N dou parabéns pa 3 anu di kanal. Dja sabe 3 anu é ka 3 dia. Purtantu, N ta dizejou tudu felisidadi des mundu, tudu susesu des mundu. Dja sabe kuza é modi. É nos. Olá minis, amore um passa ali pa txau parabéns pa bu canal, obrigada por tudo que bo ta inxina nos, essa habilidade que bo tem fora de série, as coisas que bo ta fazer de coração, que qualquer pessoa que olhar bo ta fazer mesmo de fundo de coração, que nada que é forçado, mas que esperar que bo ta continuar com esse coisa que moda cá me dizer porque tem que bo só é que tem, um coisa único que é de bo só, que bo ta continuar com esses que esse caminhada bonito que vou te entrar sorte, vou saber que vou te conseguir chegar onde é que vou querer chegar. Love you. Olá minis, parabéns por esses 3 aninhos de canal, sou super orgulhosa de você. E lembra sempre, nem seu é limite para você. Beijo enorme, vou merecer muito. Parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Crioula na YouTube, Mitza, parabéns pelo trabalho que tens feito, sucessos, e fico feliz em saber que a C10 ajudou na imagem, né, do canal e da página. Pra quem não sabe, o canal e também a página no Instagram. Sigam, sigam, sigam. Trabalho lindo com essa ilustração. E se tu não segues a página, é só pesquisar e depois clicar aqui. Já estamos inscritos. Qual é, mini? Meu bem, passar para shop, um beijinho bem grande. Parabéns para que estes 3 aninhos do canal. 3 aninhos de um sonho realizado, 3 aninhos de construir algo que sempre que vou quis e que passar de um hobby e grinha assim a um projeto lindo que é nós Qual é Minis, que ele é um canal não só de bossa, mas também de nós também, e tudo o que com o tempo a dizer para resumir num frase só. Continuar de ser maneira que boa é, a modo boa é perfeita. Um beijinho bem grande. Qual é, minis? N sta li pa N dizeja Mitza parabéns pa se 3 anu di kanal i pa N pidi nhos pa nhos kontinua ta divulga se trabadju ki é ótimu pur sinal i N kre fla-u pa bu konta sénpri ku mi ki N ta sta sénpri li ta apoia-u ok? Love you! Mua. Olá minis, sta li pa dizeja txeu sucesso pa canal e venha mais um ano cheio de sucesso, cheio de vídeos, cheio de coisas brutos, pa ki cada vez mais es canal cresce e leba morabeza de Cabo Verde pa tudo canto de.